KJM asai keklem kesa-oi. EM Richard Tokbi pen kerap pajirpon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon iktha. Duar Amla MAC constituency arlo Doloni Rongphar arong along JJM asai keklem kesa-oi thektik. Hormu anta heno laplo. Bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen sai kedengpon kenangsot pusi rat atum choningripon. Gothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Pini laso la JJM scheme aputhak ahoklo bang BJP sorkar atum nang-ero, nangchinghon pen dak JJM scheme tame nangvanpi-iklo. Amatsi choro-iklo alanglitum anta voiphit same ladak thikadar laso keklem abangphu atum abangke ita anta mane la boundary wall aputhak aphan anta ita anta sob second hand mate aban abangke use tang ita lapen tum phunphun ta un ita longle ita si nelitum aphan nangpirong, lasi nelitum abangke ning ipung chepaklangdunlo. Athe labangso a boundary wall lapen JJM lahai scheme ke nelitum kaike mata longverve, lasi nangpitang tang pulo tangte nangklempi pamin nangpo pusi nelitum thikadar aphan seta choningri-iklo. Kethe keding nangta ansosi nangcherapdunji aphansi neli choningri-iklo. Duarbagori MAC constituency arlo Lokho Kiding Kro arong amekar Thangsing Kro pen me rihing abill pi-un-edetlo. Laso alam penang an news channel along keklang pen arjulongsi EM Richard Tokbi pen pinkhatponsi BJP asongja atum damsi piponlo pusi birta longpon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Nangli keso ningkan an-iklo? Neli ningkan kethom dolo. Ningkan kethom. 2020 aningkan pensi keso. Keso ke kopi keso lo? Keso cheng ke neliphu keso, neliphu so bom so bom so bom la tebok terai a pharmacy se chelang bom. Arloso abang henru dungke gior si, si nanglang bomlo, non aphi kopi apply ma pulo perelai neli keng. Arvi anat, arvi asai an ke hingno daklo, neli mek ta inghap cheklo, neli keng ta hi ke biheklo, anke neli barpi barso kedam anta arloso si kiripon, ekanghorpon lapuson akeduk si neli dokoklo. EM sir, kerap nangkepipo ko-an nangli ning arong-iklo? Neli ning aronglo, mane neli preng arvo sita pine isi hini neli chitu longpo. Pharmacy ke akejoi adim kalidet apot puthe bisa si bang ipilo, pine pharo isi hini neli chipi longpo. Lasi ning arong alam abang chethan un-edetlo. Ante neli ke, neli ning arong-ikpiklo, la EM sir nangkerappo, neli hem asor keso sitame, hajir ding-ikpiklo sitame, mo pen ta kesar abang ta nangningjedun bor-i bor-a sitame, nangningjedunlo si, lason thakthaklo neli ta lasi, la sir nangkerappo ke neli ta choropiklo, neli ning ta arong-ikpiklo. Okay. Neli ke choningri-ikji ke mo pen ta la kesar abang ningje ason thakthaklo, hemso ta nelitum aphan ta nangpi-ikte pulo jo. Non kedo adim ta nanglitum theklonglo, arpong ta kevit anta vit thekthedetlo. Rat atum neli nangkerap ahem sitame lapulo. Pini birta abangke labangsi kangtonpon-iklo, lang-ikbom tha Birta Live.